30 октябрьде Ағбан городтың чуртағҷылары тик чирдең пыролатхан улусха турғызылған хумартхы тас хыринда чыылысчалар. Пу кӱн олар сағысха кирчелер хазнаның тархынында полған хара киректерні паза политика хыйыхтатхан чонны. Совет ӱлгӱзі килгеннең 1950 чылларға читіре Хакасияда репрессия 60 муң азыра кізі хаптырған. Кызласов Аполлон, дядязы, брады іҷемнің, ол университетте ӱгренген 37-й годта Ленинградта. Ниме, механик полған, механический андағ факультетте. Каникулға киліп, расстрелға кір парған. Жулбаевтар кӧп пар халғаннар Таңмалыхтаң, Аңчул аалдаң. Ол сарында пістің пабабыстың пабазы андох парыбысхан. Аның ӱчӱн оларны улуғлап, хомзынып, пу кӱнде килдібіс, оларны сағысха кирерге тіп. Хара киректер ӧӧнінде пӱрӱнгі туста иділҷең. Тура ізен тохтатханы пу сӧбірезер чобағ килгенін киречілеҷең. Ол сидік тусты, уйғу чох араларны ам даа харах чазы чох сағысха кир полбинчалар митингтің улуғ частығ араласчылары. Ыырҷы палазы тіп хорғыстығ сӧстерні ідӧк Николай Спириннің Тамара хызына нинҷе-нинҷе хатап истерге киліскен. Аның пабазы Минсуғдағы уездте полицияның пастағы устағҷызы полған. Ол 1937 чылда Минсуғда хада тӧреен харындазына хада атырт салған. Минің харындас-пиҷелерім пірдее кізі чох полған, потому что 30 чылда, 32 чылда іҷемнің семьязын раскулачили. И в это же время абамның ещё нарын прай раскулачили. Мин чалғызаң халғам, пиҷе харындазым родной минің чох полған. Хайди полза ӧскем. Митингте араласхан чон хумартхы тас алнынзар тіріг чахайахтар салған паза свечалар кӧйгіскен. Пістің хазнаның чуртазында полған хорғыстығ киректер ундудылбазын паза хаталбазын. Мындағ сағыстаң кирілген мӱчелге пу кӱн 1991 чылда. Анаң пеер 27 чыл изере тик чирдең пыролатхан чонның тӧлі туған чағыннарын сағысха кирерге кил парча.